fa izy mety volagna isarao aza miaritra aminanjy isarao izy karan'zegny raha miany mahay miala fô za kofa tsy tantoko io mahay miala fô za haiko fô miala za kofa tsy tantoko io satria za managna limitena arakaraka zegny zegny io zegny misy le raha fiarahamonina fo camarade tsy nitarana zegny mamorika fa izy io misy olo zegny tsara toetry amin'ny relation misy olo zegny tegna matotro tsisy idirany resaka infidélité zegny fidèle amin'olo iarahana fa matetika anao koa fragile mentalement anao lasandroy donc Yo la famille Remandrini Zoki Zandri Ralara na Bavjabi atsam rexpi podcast miaraka amin'ny coach Gaël coach amin'ny développement personnel émotionnel et relationnel et influenceuse bébé 69 karakorenaro ya savalo ze zokarro ari makasitraka anao ni invité zay eto amin'ny Rex TV podcast ty androany ty itafatafa mo sujet tegna délicat misy amin'ny fiarahamonina antsika androany ty Salam atsika diable zay magnaraka ny Rex TV podcast hein. Karakorenao ça va B69 ça va tsara allez tsara anao ndem koragna andeto atsika tsy migénino aleska tsisra zany kaiky anaro Anthony Kaiko anaro zegny misy sujet zegny mandalo amin'ny fiarahamonina problème raha io zegny problème aroy araiky zegny est-ce que hoe vola fait partie de critères zegny afaka mistabiliser relation izy koa zay oui valiny zegny kena igny bas natao fa misy vola mbola tromper ny partenaire anany zegny igny araiky fandroy amizay zegny resaka célibataire hoe olo célibataire est-ce que olo célibataire zegny surtout zay magnangy zay tegna tsindriko agnatin'le koragna zegny hoe olo célibataire zegny afaka magnabiagna fenany zegny amin'ny lehilahy hafa na afaka magnano rendez-vous izy na afaka mi-accepte invitation amin'ny restaurant amin'ny lehilahy hafa na afaka hoe partage numéro nany amin'ny dragueur zay koragna fa hoe andeha atao atsika kay koragna voalohany direct fa lefako joty zay hoe est-ce que vola zay fait partie ny critère zegny istabilisegna relation ya vola aloha agnisan'ny critère afaka istabilisegna relation izy précisegna tsara zany stabilisegna relation fa tsy hoe durabilité de relation vola io zegny agnisan'ny magnamie sécurité am'le ohatra hoe na magnangy le magnangy zegny sécurité financière satria vola entsika fa ilaigna io amin'ny fiaragna satria vola afaka hoe agnifanao loyer resaka loisir anao resaka projet anao resaka zay raha madinidinika détail tianao ilaigna amin'ny fiainana andavanandro ilainao agnatin'ny zoa fo miala an'zegny koa io resaka amin'ny fiarahamonina zegny matetiky anao koa fa niaraka amin'olo nisy vola anao hita tsara fo ny fiarahamonina hita hoe tafa zalaigny hoe satria anao niaraka amin'olo misy vola égal automatique hoe misy vola koa zegny anao zegny andraisan'olo izy miala an'zegny koa agnisan'ny critère le vola satria zegny anao koa nanambola moins zegny stressinao misy réduction de stress zegny am'izay fotoagna satria entsika fa amin'ny fiaragna na amin'ny fiainana andavanandro anao koa fa nisy vola anao fa tsy dia stressé loatra amin'ny raha madinidinika fa haiko ndraiky vola mampistressé fa anao tsy dia stressé amin'le raha madinidinika loatra igny eky fa raha hafa koa donc mampistressé anao satria tsika olombelona tsy halan'ny stress personnellement vola managna anjara asa be agnaty relation fa izy tsy fototrana relation fa amina fototrana relation misy fitiavagna de confiance nefa vola tsy afaka i-comparegna amina fitiavagna sy ilay sentiment sy ny tariny donc vola zegny ilaigna tegna hoe ilaigna vola fa io jamais assez na misy vola karakory anao fa anao koa tsisy fitiavagna io tsy aharitra zegny tsy maharitra feky vola zegny karaha volagninao igny stable an'le fiaragna agnatin'ny tokantragno nefa kosa anao koatra hoe miaraka amin'olo manambola anao mbola hoe pisipasipanare iboko tsy maintsy hoe pisipasipa malôha vola savady sy ny tariny vola ananjy igny fa tsy vola anao izy managna droit agname anao managna droit tsy agname anao donc
izy koa zegny mila vola zegny amin'ny moment zegny nefa izy boka volainao zegny izy hoe volanazy anao koa zegny hoe fa inareo miaraka zegny izy le libre zegny magnamia na tsy magnamia satria volananjy igny anao koa raha ohatra ny hoe anao zegny za izy manambola nefa za tsy amiany vola anao angataka aminanjy anao hitanao hafahafa be lasa izy ndraikany miseho hoe so de par intérêt fogna raha ny viavy ty amina satria anao mihitsy le mangataka za tokony hoe matsapa-tegna izy magnome anao fa anao tsy mila mangataka fa nga io hoe tsy le fitiavagna maniny le niengany le fiaragna fa ino amizay zegny hoe fa vola zegny mila obligé zay tsy maintsy atondro si arakaraka io ka arakaraka io boka misy hoe en volongana relation mety hoe attirance tsisy tonga de fa olo raika hitanao igny tiako fa igny attiré anao fa tsy hoe tianao amfonao izy attiré aminanjy anao de à force anare miaraka aminjay mitsiry le fitiavagna en volongana relation karahan'zay tsy voatery zake zao mahita anao tiako mahita niarinao ty de ohatra mitovy sady tianao koa mahita anahy mety tafiaraka atsika roa tafiaraka igny atsika roa mety mbola tsy de nisy fitiavagna takao fa attiré taminao za anao koa attiré taminahy de igny aminjay à force atsika roa miaraka magnano raha miaraka lasa misy habitude lasa mitsiry le fitiavagna fa matetiky raiky nivolagna moka bébé 69 teo hoe fa nivolagna hoe fa nisy attirance tao izy fa matetika amin'ny grand boss miseho amintsika Madagasikara eto tsy resaka attirance zegny loatra fa tonga de fa ireo zegny somary hoe karaha hoe misy dictature ela ataondreo hoe direct hoe fa didijadogna bon anao tiako aminaka misy vola karaha za fa ianao misy vola anao iaraka aminaka sa karakory karaha zegny misy eo amintsika Madagasikara raha mety misy je pense hoe mety misy ilay hoe misy flattage draguerie misy hoe galanterie hely mandehandeha mety misy zegny au départ amin'ny sanantsanana fa misy koa ny misy eo le volan zegny tonga de forcing be zegny hitany zegny anao besoin le vola de anao zegny anaovany forcing be de ahitany fomba zegny na mot na hoe phrase mety ampiasainy na méthode mety ampiasainy ampiaraka anao ndraiky izy ke question-naka amizay zegny ino amizay zegny mahatonga le olo agnatin'ny situation io sa hoe fa nono hoe fa vola zay raha ilaigna zegny izy tsy maintsy hoe mangala pariny tsy maintsy mitrahi le olo mpagnamia vola zegny izy mba azahoan'ny fitiavagna sa ino zay le ilazagna le olo zegny magnano comportement zegny agnatin'ny relation comportement le anao zegny za miaraka amin'ny za zay tompiny vola anao zegny magnangy tiako gaël olo tsy vola de ino ma hinananao vola nakazy za koa tsy tianao nefa gaël zegny olo tianao amizegny io ndraiky zegny arno izy raha fanambarantsika teo igny io matetiky hoe izy tiany ho isy stabilité financière zegny tiany janogny io fo izy na hoe miaraka aminao izy anao le grand boss miaraka aminao fo izy nefa ndraiky izy ndraiky mijanogna aminaka ty aminao zegny izy mety le fitiavagna tsy die misy fa io tsy asehony baka anao zegny atsika izy io na tsy gasy na vazaha mitovy fo izy io zegny anao en tant que anao misy vola i vola igny no afaka misécurité izy magnamia sécurité izy le vola izy ndraiky aminaka ty za tsara misy sécurité financière aminaka ty fa sécurité ara-pitiavagna ndraiky misy donc le resaka fitiavagna igny zegny no andianana aminaka ty satria aminao ry tsisy icombleny le raha zegny fa aminao ry ndraiky zegny le vola no misy aminao izy tsy afaka hoe hiala direct anao andeha aminaka tsisy raha ty vola ry tsy maintsy hoe arifo masinazy aloha arifo jerinazy fa le fitiavagna tsy die ampy aminareo igny zegny lasa izy mandeha micomble le vide zegny ohatra hoe exemple resiko hoe za lasa mandeha aminaka ty ataontsika hoe zegny scénario-ntsika moka lasa mandeha aminaka ty izy donc vola io zegny arno io zegny agnisan'ny raha maventy amin'ny doniantsika ty koa baka io zegny ndraikindraiky mitondra fakapagna amin'olo ndraikindraiky zegny zo zegny mitondra raha tsara amin'olo koa fa koa amin'ny resaka fitiavagna aloha io zegny mila olo managna analyse be koa resaka vola io tsy dia ataontsika hoe aseho resaka fitiavagna loatra fa anao koa fa niaraka amin'olo grand boss matetiky raha miseho ao zegny izy io matetiky tsy ampy fitiavagna fo le olo satria magnino izy volagniny bébé 69 teo igny hoe fa matetiky zegny fotoagna fo zegny nin'le grand boss
izy tsy variagna andeha anampitambanao zegny, izy tsy variagna hoe andeha hikoragna aminao loatra zegny. Akory mataony ho hisy fitiavagna aminao zegny arô nefa ilay ambadika ry ndraiky zegny afaka magnamia zegny tsara izy. Izy mikoragna tsara amin'ny araiky. Donc vola zegny agnisana raha hoe stabilisegna relation fa tsy agnisana raha hoe mety hitazomagna les relations à long terme. Arakaraka izy. Raha ohatrany hoe voalongany anao niaraka voalongany talon zegny talon an'le bossy le olo tsy de nisy raha. Anareo zegny efa niaraka. Igny mitrahir an'le tsy de misy zegny boka anao aminjegny. Satria lasa miaraka am'le olo misy. Am'le olo tsisy raha, izy manam-pitiavagna aminao, anareo mifankatia fa misy manque. Ino le manque akato? Manque stabilité amin'ny resaka vola. De tsy maintsy lasa mandeha mitady ankafa anao. Tsy voatery mandeha mitady ankafa anao, tsy solution hoe andeha hiaraka amina bossy anao azahoana. Fa anao afaka mivoatra amin'ny fiainagnanao, mikoragna anareo ino raha tokony ataontsika, beka azahoantsika vola, hitady asa tsika karan'zao. Fa io misy solution facile le viavy mandeha mitady boss. Karan'zay. Ya, kena ino bas hoe misy exemple zay misy fa mafy eky tsaky magnangy mivolagna zay fa moi andeha gnano départ zéro ndraiky tsaky lelan'ny fotoagna zao ty va. Tsy mety anareo koa miaraka misy volagnanao ty pahandreo volagnindreo karaha ty hoe anao zaraiky adokondreo io de losy reo mandeha mizany lelenti andreo igny. Karaha tiako volagnina amizay to amizay. Est-ce que le olo tsisy raha izy zegny izy misy fitiavagna maro fa noho izy tsisy. Zay manery zegny tsy maintsy hoe magnasary misy fitiavagna izy amin'igny fa noho vola tsisy aminany. Fa est-ce que izy koa zegny nisy vola karaha boss igny un jour. Est-ce que tsy hiova zegny mentalité nany envers anao? Ya, fa io ndraiky narakaraka patience fa tegna ilaigna agnatiny. Anao mila managna patience agnaty relationao raha hoe anareo samby tsisy miaraka. Fa io asakasaka ananjy hoe anareo miaraka miady un jour izy misy atao lasa mandeha mitady viavafa izy agnomezany vola. Igny efa asakasaka ananjy fa igny. Efa zay tiany ataony au moins zegny anao mba efa nagnano miaraka. Nefa amizay zegny hitanao amizay raha atao raha tsaika magnangy amin'ny raha zegny. Presque eo amin'ny anao zao koa boka aminakahy za mahita tsainao direct tsaika magnangy 22 ans 23 ans ianao volagna aminany tsaka hagnano départ à zéro tsika hoe za olo tsisy raha. Avenir anakahy mbola page blanche. Eo amizay zegny 30 ans amizay izy 30 ans nareo vo nisy raha. Azonareo te volagny. Izy amizay lasa mivolagna baka eo efa la jeunesse nakahy jiaby nigasheko taminao. Aya, karaha koa zegny. Izy ndraiky aloha Arnaud antegna tsy afaka igarantir toetran'olo baka zegny tegna izy io zegny na tsika jo zegny miaraka amin'olo araiky karaha igny hoe igny fankaetoetry 10 ans niaraka après 10 ans igny ndraiky zegny nanambola tampoko le lehilahy zay boka volagno tsao io amizay midébloque le comportement nanambola tampoko le lehilahy izy ndraiky zegny avy io zegny io zegny mizara roy amizegny le raha io baka le olo koa reconnaissant izy am'le vadiny niaraka niaritry taminazy. Izy zegny tsy tokony hoe andeha iza mademoiselle 23 ans ry hoe izy koa bala milamigny tsara relation ndreo de ka bala misy fototry tsara zegny le izy ndraiky koa zegny efa tsy nisy fototry tao fa nisy adiady par exemple raha zegny ka matetiky misy eo am'le hoe olo bala tsy dia nisy vola misy eo agnatin'ny raha ao zegny anao bala tsy dia misy vola ino loatra raha andeha ataontsika ty avenir ny zanakantsika tsy assuré avenir antsika tsy assuré karakory loatra raha karaha zegny. Nefa io fondraiky anao zegny nahita vola tampoko nanambola amin'ny alalan'ny tsy haiko ino raha nataonao ao zegny anao koa zegny persécuté folalandava amin'ny relationao possible anao tafandeha hoe na tsy voatery mademoiselle 23 ans fa izy mety mizaha hoe olo hoe tsaky magnany misy vola mitovy niveau financière aminany possible izy andeha magnano karaha zegny fa izy ndraiky koa zegny nilamigny tsara relation ndreo ndraiky amin'ny relation tsy alana diady za tsy famatra zegny izy koa nilamigny tsara ndraiky nisy adiady hely tao fa nisy resaka amitié complicité sy ny tariny io koa reconnaissant le lehilahy tokony jamais zegny izy andeha miprafizo amin'olo hafa satria fampirafesagna io zegny agnisan'ny raha mandratra relation zo agnisan'ny raha mandratra relation be izy io na amin'ny grand boss na tsy amin'ny grand boss izy io koa fa nampirafy magnangy io ianao tsika lehilahy rarement zegny matanty resaka fampirafesagna zegny mazabo koa mamaly raha zegny fa raha tsy mety aminakahy raha volagnao se quoi bebe 69 aminah maloha rien n'est assez zegny tsisy raha hoe satisfait zegny anao amin'ny raha raiky io tsy maintsy misy manque fô ary tsy voatery tromperie
mampiady fa io ohatra hoe misy tsy fitoviana hevitry mampiady agnaty relation tsy voatery hoe nampirafesiko anao zegny ampisaraka atsika tsy voatery zegny misy fisaragna tsy basé tamina tromperie misy olo misaraka tsy nampirafy lehilahy tsy nampirafy viavy fa nisaraka zare aminakazy tsisy raha tsy voalefitry fitiavagna zegny akoatran'ny fampirafesagna aminakazy igny edy ya anao teo amizay nivolagna hoe fa maro zay raha mety mampisaraka volagninao hoe akoatran'ny fampirafesagna mbola misy de ino zegny raha tsy voalefitry fitiavagna zay akoatran'zegny tsy voalefitry ny fitiavagna zao ohatra hoe nisy mot marary io raha boaka ny vavanao za zao magnano karahan'zegny possible anao tsy nampirafesinao za fa misy phrase naboakanao tamina tsy voalefitrako j'arrive pas à digérer misy raha naboakanao tamina tsy voalefitrako possible igny androba fiaragnantsika possible igny zegny j'arrive pas à digérer igny fô isanandro za volagna aminao raha nivolagninao tamina igny tsy miala agnaty laoko zegny tsy miala agnaty laoko lasa mandroba raha maro zegny igny lasa igny zegny lasa karaha hoe miteraka problème amitsika de lasa miady igny tsy fitovian-kevitra zegny atsika roa avake lasa misaraka ke anao zao ko volagny lehilahy hoe baka aminakafa nampanjary anao kare za koa tsy baka taminaka anao tsy karaha io zay hoe fa tsy raha karaha zegny tsy mety amina zegny tsy mety amina zegny donc mahatonga za aleko za mandeha mitady asa mitsikofika gauche à droite izy n'est possible hoe miaraka amin'olo manambola za fa igny tsy voatery hoe za hiantehitra be aminazy fa au moins zegny izy mba mety hoe igny deparanay roa igny fa za kosa mba miketrika ambadibadika ty za miketrika izy magnome conseil za ty raha tokony ataonao karan'zao ohatra amiako fond anao karan'zao fa karan'zegny le izy ke eto amizay zay koa Gaël zay karaha ataona amin'ny raha volagny teo zegny hoe iny pozinao taniako izy teo zegny akoatran'ny tromperie zay aminao ino zegny raha mandeha mandravagna relation igny nefa fotony aminakabaka hoe l'amour pardonne tout volagninao zegny ya alors que selon bébé 69 maro raha mandroboka raha agnatin'ny raha fa nazavainy tsara teo hidraiky zegny marigny raha volagnin'ny bébé 69 zegny agnisany raha mety androboka ankoatran'ny vola aminaka manokana zegny préjugé zegny agnisany raha mety andratra fiaragna raiky satria anao koa jugegna lalandava agnatin'ilay fiaragna jugegna lalandava hoe am'le raha ataonao matetiky baka ao misy le tsy fitovian-kevitry volagnin'ny bébé 69 zegny matetiky igny no mitahaky disadisa lava ohatra hoe anao zao zegny tsy tiako za la fombanao io anao ba magnivoa aminazy fa anao matetiky volagnina am'raha karaha io magnova zegny anao mbala igny fo koa zegny ampody amin'ny magnaraka fo anao le raha zegny sujet araiky mipodipody fo nefa anao miezaka magnova izy zegny mba ho positif ho tsaratsara kokoa le raha ataonao zegny nefa bala fo zegny raha volovolagnanao préjugé-na zegny anao am'izay fotoagna igny fo zegny farana anao leo baka anao leo igny possible hoe za zay zala tovoko tegna tsy vita sanandra volagny fantegna sanandra tegna miagna kosa ny foloany tegna zala anao zegny tafandiny karakara regny amizay zegny lasa hoe za ty ma olo tsisy fotony za ty ma olo n'importe qui volagny raha karakara zay isanandra zala mankaleo raha karaha zay igny zegny igny amizay nda mila ilaigna hoe resaka communication nareo zegny mila bien solide fa tsy hoe avo raha tsara marignina koa tsara zegny le olo koa zegny mba mivolagna karaha igny mba miaraka hoe mikoragna fa tsy raha hoe izy navy nivolaniko tamin'ny bébé 69 tamin'ny zay vohitriko teo moka navy nivolagna raha zegny amin'ny fiaragna anao koa zegny tsisy communication fa raha ohatra hoe mivolagna asa atao exemple partenaire anakazy io mivolagna na le partenaire andreo mivolagna anao zegny hoe za ialanao amin'ny raha zegny edy anao tsy magnamia suite am'le conversation zegny tsy magnamia suite anao am'le dialogue za ialanao amin'ny raha zegny anao karaha fa mampahininy za amin'ny koragna zegny fozana isanandra nefa hoe tokony raha ataonao amin'igny zegny bon ino ma raha tokony ataontsika ba tsy chéri ba ampilaminy koragna zegny ino ma raha tegna tianao hoe ataoko ba ampilaminy relation antsika ty fa mankaleo ne disadisa io à un certain moment ne mety hiala za izy koa karaha ty fo io zegny anareo miaraka mitady solution donc le raha tiako aviagna amizay zegny
oka zegny le fampivolambolagna raha aminaka personnel hafa ny bebe tio ninaka zegny resaka préjugé zegny tegna raha agnisan'ny raha mécompte be zegny anao volovolagny jugement la andava izy démoraliser zegny raha igny zegny ya lasa hoe misy démoraliser am'le relation nareo le izy hoe lasa misy impact aminao lasa misy impact amin'ny relation koa zegny le raha ke za koa misy ambebe 69 izy magnotany raha zegny baka amin'ny à partir andraha volagnina am'zay izy no mamaly zegny ino zegny avy magnangy am'zegny agnatin'ny raha jiaby zegny magnangy mihitsy zay topiny fivolagnana ty fa ya io tsisy raha tsy natao izy ho izy ya nefa tena baka eo volagniny karaha ty hoe mbo tsy ajainy fo ino zay le ino zay le raha tiany magnangy volagniny zegny moment hoe izy mivolagna fa za fa tsisy raha tsy nataoko vadiko izy anao amin'ny nagnamia tragno sa nagnamia izy nagnamia vadinao avion manao mivolagna fa sa ino zay le raha tsisy raha tsy atao izy an-tragno ao tsy haiko ino nefa tena boko mbola tsy ajainy mbola miprafesiny fo mbola mandeha mitady ambadika any fo izy ya le viavy mahatonga viavy mivolagna tsisy raha tsy nataoko izy za nagnaja izy za tsy nitady hafa za zegny tantragnonazy takao ia za nahandro hanigna anazy nataoko karaha roi izy karahan'zegny nisy fitiavagna tamin'ny lehilahy viavy mahatonga viavy satria aminah malôha anao koa tsy mankatia olo zegny na hijanagna ankilany olo ke tsy vitanao na ijanagna même une heure de temps na misy vola zegny izy ko fantatra fogna olo raiky ko tsy mankatianao raha hoe par intérêt ko par intérêt tsy mazoto zegny izy ijanagna ela ankilanao ke karahan'zegny fa mato olo raika tafijanagna ankilanao ke izy miaraka aminao ke agnatin'ny H24 anare miaraka misy fitiavagna fogna koa zegny misy fitiavagna fogna koa ke izy am'zay zegny hoe fa izy koa fa nivolagninao teo fa tsy matériel raha volagninao fa fitiavagna zay tegna hoe fa raha unique zegny ke ino am'zay zegny aviany magnangy baka eo zegny za tsisy raha nataoko izy gaël tany fa baka namorery izy tamin'ny raha jiaby volagninao teo zegny fampirafesagna tsy fagnajagna jiaby ke nagnino am'zegny au moment am'zegny atsika narobo koa misaraka vola anaro za am'zegny atsika miaraka am'zay manao manomboka relation vaovao aminaka ty raha jiaby nataonao tamin'ny olo tsy nagnajanao tsy ataonao aminaka eky baka eo satria miprotéger aignazy izy amin'igny fa mavozo izy so de satria izy efa nagnano loatra taloha miprotéger zagny izy aigninazy zegny boka le mahatonga zegny lasa zegny mahatonga le olo raiky agny nampijaly anao le olo vaovao miaraka aminao ndraiky lasa victime am'le izy zegny le problème or que mety managna intention tsara aminao le olo raiky miaraka aminao vaovao zay boka raha volagniko am'zay za tsisy raha nataoko anao io fa anao baka akany direct hoe anao fa magnano anao ndraiky lasa victime lasa tsy mijerijery za efa manampitamby anao tsy mety mahevitra nefa olo tsy nivaky anao aloha tany tananao vity nataonao an'ino aza mandeha anao an'ino nefa anao leraka atsika voa anao magneky anao miaraka aminaka fa raha jiaby tadiaviko raha jiaby tadiaviko nataonao tamin'ny la olo io fa tsy ataonao aminaka eky protection regny satria efa nagnano loatra izy taloha mety efa baseky zegny izy ok que zay za je me protégeko za satria za zegny efa blessé loatra taloha tsisy raha tsy nataoko tamin'ny lalahy igny matahotra za satria efa normalisegna aloha amin'izao tegna hoe normalisegna hoe efa nature zegny fampirafesagna fa normalisen'olo hoe lehilahy tsy maintsy mampirafy fa za ndraiky tsy pour zegny za tsy pour zegny kotsika midika am'zay koragnantsika tsopoka hoe ny normalisen'ny lehilahy zegny le fampirafesagna ho antsika fa aminaka manokana zegny raha zegny tsy dia marigny loatra satria izy io na magnangy na lehilahy ava izy ty io samy mampirafy fa izy io koa zegny misy koa zegny ny situation ataontsika hoe mety anareo agny volagna hoe raha zegny ohatra ny hoe lehilahy zegny fidèle be amin'olo iarany io na olo iarany ataontsika hoe misy vola na tsisy vola izy fidèle be izy fidèle amin'olo iarany io zegny satria anagnano respect na hoe misy communication tsara amin'le fiaragna ao na hoe agnisan'ny hoe victime koa le lehilahy taloha fa amina raiky taty afara zegny izy za iova fo na azo magnangy tieny na hitany critère tadiaviny jiaby zegny niova izy misy koa ndraiky zegny magnangy karaha zegny koa misy magnangy zegny taloha teo moi la reine de maditry la reine maditry igny kone le tsy takatra amin'ny quartier igny izy ndraiky koa zegny taty afara vu la circonstance niaignany zegny asa nahazo lehilahy matotra izy lehilahy am'le critère nilainy zaza raha vola amin'ny fijangajangagna mety zegny makaraha amin'ny lohanazy am'zegny aloha za hitana relation stable am'zegny fa karaha lehilahy ty mahafinaritra za
fa matetika baka io zegny arno am situation fiarahamonigny misy atsika matetika io zegny le fiarahamonigny puis les camarades sy ny tariny fa magnodikodigny saignin'olo ane ko olo fragile mentalement io loso edy satria zegny ataontsika exemple zegny magnangy rô samy magnangy regny moi anao zao iaraka ilela vadinao tsisy vola igny iambehela anao karaha io fo anao tsy olo vidiany anao la mode jeu iPhone 16 Pro koa fa niboaka ambehela anao fo zegny anao tsisy nefa ro ndraiky misy grand patron la vanille io hoe nefa tianao nagnino anao tsy mitrena amizao angalanao vola io mitrika eto le magnangy zegny fa rany baka vamban'le lehilahy de mety afara le relation karaha zegny koa le lehilahy koa zegny irô samy manafo zegny famorika iala izy olo olo ty koa misy mama sauce magnefa misy mama sauce boka France koa ndry nagnino tsy arahanao agny karaha igny anao jackpot milasy karaha jiaby tous les mois milamigny raha karakaraha zegny io zegny misy le raha fiarahamonigny fo camarade sy ny tariny zegny mamorika fa izy io misy olo zegny tsara toetry amin'ny relation misy olo zegny tegna matotro tsisy idiran'ny resaka infidélité zegny fidèle amin'olo iarany fa matetika anao koa fragile mentalement anao lasandro edy donc le fomba fisaigna zegny mila atao matro tsara namagna mila fidigna anao tsy hiaraka amin'ny namagna hoe fa hitanao namagna reo olo fa mpijangajanga mila igny fo iarahanao anao mila misafidy amin'ny namagna zegny avô anao mila misécarté koa zegny misy fiarahamonigny ratsy misy fiarahamonigny tsara anao mila mahay misafidy am'iregny zegny avinaka personnel am'iregny zegny ke za am'zegny koa mitany zegny bébé 69 hoe est-ce que hoe anao koa fa agnatin'ny vadiagna anao ndraiky anao tsiniky tsy haiko edy fa za zegny mizaha bikabika anao mety tsiniky niengagé vadiagna agnatin'ny tokantragno zay fa anao tsy maintsy tianao na tsy tianao tsy maintsy voidrika agnatin'ny zay fo anao za am'zay mitany anao hoe fa est-ce que hoe camarade zay tokony tandrinesagna volagna anao koa zay fa miaraka anao zay koa fa misy olo iarahanao na fiansainao na agnatin'ny vadiagna anao fa tsy tokony tandrignesa volagna aminah malôha camarade tsy tokony satria izy tsy mahay raha iainako agnatin'ny relationko iako mety hoe mitantara aminanjy za fa mety misy raha tokony iraisiko misy raha tsy iraisiko fa mila analyseko tsara le izy fa aleo ihany za mahay le raha iainako agnatin'ny relation no za manapa-kevitra ny anahy ke question anaka magnaraka am'zay zegny hoe par rapport amin'ny raha volagninao zegny aia koa metimety kokoa zegny anao koa misy problème agnatin'ny hitako boka zao ty surtout jeune zao ty zegny rô zay fa mavozo mandeha mivolagna amin'ny angovavindreo mandeha mavozo mivolagna amin'ny olobendreo resaka fiaragnandreo fa rô ndraiky mandeha mitantara problème ndreo agnatin'ny Facebook ao azonao zegny nefa am'zegny karaha ataoko avinaka manokana zegny hoe tsy dia mety aminaka hoe vu que anao marigny coach développement personnel amin'ny réseaux sociaux fa aminaka zegny za zegny préfère anao koa zegny misy problème zegny alohanao mandeha mitantara problème andry olobenao fôtony ndry olobenao fa nandalo tamin'ny raha andalovanao io ro mahay raha zegny donc za préfère zegny ro olobenao zegny tokony coachinao fa tsy karaha Gaël zegny izy boka coach zegny izy zegny miépauler olo zegny agnatin'le raha zegny izy zegny misoutenir olo zegny fa za zegny karaha ataoko za manokana zegny za somary micritique le statut-nany zegny karaha akory zegny fa hitavanao zegny anao préfère mitantara problème agnatin'ny réseaux sociaux na amin'olo spécialiste resaka hoe fitiavagna io fa sa anao hoe mipréfère mitantara zao zegny amin'ny la famille-nao za préfère mitantara izy amina coach par rapport à la famille satria la famille tsy maintsy mijuger anao fogna izy raha mampatsara anao fo boka la famille nao par rapport izy raha mampatsara za nefa tsy hainy misy jugement fo izy agnatin'ny zegny raha mampatsara za ozinao fa izy mety volagna isarao aza miaritra aminanjy isarao izy karahan'zegny raha miany mahay miala fo za kofa tsy tantoko io mahay miala fo za haiko fo miala za kofa tsy tantoko io satria za managna limitina de za zao amin'ny coach zao aleoko mandeha mitantara amin'ny coach satria izy professionnel agnatin'le raha izy tsy afaka ijuger za agnampy za ataony fa izy tsy afaka ijuger za le raha tiako ambarako ny anao moka nivolagna tia hoe anao tsy d'accord anao zegny tianao hoe le la famille zegny angalagna les conseils fa zegny mangala conseil fa traminao fa aminaka manokana zegny le aleko anao zegny magnatogno olo spécialiste am'le raha
toy hoe anao andeha la famille reny tsy adapté am'le besoin na am'le raha ilainao ne conseil amiandronao fa ireo zegny mila conseil ataontsika hoe karaha hoe conseil valboregny mila direct be fo zegny ohatra hoe za zegny koa ny mama zalahy izy bébé 69 mijaly am'le la iarako yala any koa fa mampijaly anao iny koa raha ijanao anao amin'olo karaha zegny mila elo ino les raisons est-ce que oui les raisons zegny tegna mila ilaigna les conclusions hoe anao tsy maintsy andeha sa hoe ino marigny le raha tokony adoptegna mba hoe ialagna am'zegny fa anao koa amiray aman-dreny zegny matetiky arno koa amiray aman-dreny en tant que zanany tsy tiany ijaly zegny tsisy ray aman-dreny hoe mila zanany ijaly normal zegny fa en tant que anao mandeha magnatona olo professionnel anao mahazo conseil personnalisé adapté amy situation anao anao orientegna tsara mba tsy andeha gnano gafy tsy andeha gnano gafri tsy andeha gnano hoe raha mamoafady zegny andeha ataonao comme asa ataontsika hoe comme solution andeha adoptenao zegny tsy raha ratsy zegny raha andeha ataonao fa raha tsara fo amian'ny coach anao andeha adoptenao amin'ny fiainagnanao bon za am'zegny tany boko anao mamaly Gaël mbola anao fotseniko hoe ke i ray aman-dreny matao izy koa anao ray aman-dreny zegny dikan'izay fa misy expérience agnatin'ny vadiagna natao tongtongno azonao tongtongno aveo matao izy mandeha magnontany riango vaviny zegny dridadiny zay fa lehilahy ty ato tsy izy dikan'izay zay everiny hoe fa aminaka zegny hoe roa olo igny dadinao zay fa nanambady fi mandeha 20 ans de mariage raha karaha rizay raha volaniko hoe matao izy mandeha magnontany agny dikan'izay zegny agny misy expérience kokoa zegny fa le izy fo donc par rapport am'raha volagninao zay hoe le jugement nefa le jugement anao am'zay zegny anao magnamia solution hoe ino ma fivolagninao zay solution anao zay lao be zay le réaction le solution anao zay am'vela problème nany nindreo ne direct mivola fa iala io tsy izy ke le souci mizegny ndraiky ne aronao ekeko le raha volagninao hoe ray aman-dreny oui nanagna expérience reo nanagna expérience reo tamin'ny fiainagnandreo amin'ny vadiagna nandalovanandreo zegny nanagna expérience reo misy conseil azo iraisagna amin'ny conseil amiandreo fa misy conseil koa zegny icomplétenao conseil amiandronao zegny aleko anao magnatogno professionnel satria le atambotranao le conseil fa le hoe tonga de iala degany zegny aloha io tsy dia mety tsy dia mety aminah ndraiky ane le matonga za tsy mandeha mitantara am'le olobe agny nefa zare mety efa nanambady bien avant moi 20 ans sy ny tariny possible tsy mitovy le situation tsy mitovy mety avy nidiavinjare le izy fa tsy mitovy le situation iaignako le situation n'olo taloha tegna marobe raha miova amin'izao surtout amin'ny resaka fitiavagna marobe mihitsy raha miova zegny matonga mandeha am'le olo à jour aty regny coaching olo magnano coach regny ne olo à jour olo mety olo be mety efa tsy tamin'ny fotoagnanjare zagny le raha miseho amin'ny fiainako azonao voilà tsy tamin'ny fiainagnanjare zegny le raha miseho amin'ny fiainagna zao nefa za malaka coach à jour les coach maharaka tsara hoe ino mety maro koa zegny mety maro satria izy coach maro situation efa regniny maro situation efa nitantarain'olo taminany sy ny tariny par rapport am'le situation am'le olo maventy situation le ray aman-dreny fognany hainy le ray aman-dreny fa tsy le situation tanora amina fitiavagna amin'izao karahan'zay ke i question aka agnatin'ny zegny am'izay hoe nareo mivola hoe fa déjà zegny ray aman-dreny zegny izy tsy maintsy limité am'le situation niaignany fo zay par rapport amin'izy zegny izy magnamianao solution fa coach zay zegny maro zegny olo miconsulter coach zegny par rapport fotony zegny exemple je tenao miconsulter izy misy tsaiky magnangafa ao nefa problème nareo tsy mitovy zegny nefa hainy tsara hoe fa ino ka mahazo anao zegny bon fa imagine ndraiky fa ray aman-drenao nitarimanao raha anao mbola hely hainy tsara hoe ino problème-nao azonao ndraiky raha zay fa io boka ne misy raha tsy vitantegna mitantara izy amin'ny ray aman-drenitengna sarotro marigny misy raha tegna hoe sarotro hitantara izy amin'ny ray aman-drenitengna par rapport amin'olo hafa tsy fantantegna sy ny raha regny maleko raha volagninao zegny anao ny volagna fa ray aman-dreno anao na anao satria izy nitaizanao raha mbola ela anao hainy le comportement anao sy toetranao no hainy fa le raha iaignanao vadiagnanao agny tsy hainy le vraiment situation réelle le iaignanao vadiagnanao agny igny tsy hainy ray aman-dreninao igny mahatonga anao mandeha mitantara amin'ny ray aman-dreninao am'zay ino marigny raha iaignanao agny fa raha ohatra hoe comportement indesinao hoe
endray mandreny marigny izy satria comportement endray mandreny par cœur za tsy famatra zegny izy koa ny olo karaha zegny hoe olo sérieux zay olo mampiditra raha fo igny endray mandreny fa le raha iainanao agny igny tsy endray mandreny satria magnino ray mandreny koa tsy miara-miaigna anao mivadiagnagny zegny mahatonga izy hoe anao à un moment anao tsy maintsy agnatogno coach na spécialiste momba le raha hoe agnontany conseil zegny momba izy zegny koa mahatonga hoe satria ray aman-dreny possible anao ray aman-drenao anao tiany par rapport à vadinao tsy maintsy anao tiany nefa anao ndrekiny vadinao tianao anao azonao karan'zegny de anao miaro vadinao koa zegny mantony raiky tsy hitantaranao le problème manare amin'ny ray aman-drenao satria ray aman-drenao tsy aro vadinao mihitsy nefa anao le miaro vadinao anao miaro vadinao azonao zegny raha mariny zegny voilà j'ai raison mariny zegny karan'zegny de zegny mahatonga tsy maintsy mandeha amin'ny coach ty za satria tsy ho vitako mamako na papako andeha ijuger za amivadiagnako tsy maintsy mandeha amin'ny coach ty za beky zegny mahatonga le olo efa mariny volaniko taminazy za efa volagna taminanjy iny miala anao zahavy iske mbola izy fa miaraka amin'ny lalahy karan'zegny izy koa zegny papanao ny andeha angatanao conseil am'le magnangy papanao andeha angatanao conseil ia jamais baka ho tiany hoe maregny zanany hoe izy koa zala vangovangoiny la olo donka bon popopony koa nao igny am'zegny baka na hoe marary fo izy amy raha ataony la olo la olo sala éliminer koa voneko mitariky hoe lasa micompliqué zavatra zegny le raha anao mandeha mitantariza amin'olo ary par rapport n'izy amy professionnel le fomba fijeriny le ray aman-dreny voilà vadinao koa zay fa midekony aminao zegny bon vita igny atsika amizay itrika amle koragna raiky magnaraka koa ty hoe fa resaka hoe olo célibataire amin'ny fotoagna iaignatsika zo ty raha zy taloha koa zegny anao koa fa sarabady tsy haiko edy za tsy olo taloha tagny araka volagninao fa anao koa fa sarabady zegny izy ka fenao jiaby afodinao anao tsy magnano tsisy resaka hoe andeha hagnano rendez-vous tout ça fa amin'ny fotoagna zo ty surtout magnangy tegna tsindriko agnatin'ny koragna ty hoe fa magnangy izy mivola izy célibataire fa des fois zegny izy miaccepte coup d'un soir ba mandeha boaty izy miaccepte rankara izy miaccepte cadeau lela midiridragy izy ambadika agny izy est-ce que mbo azo lazaigna hoe fa célibataire izy am moment igny sa hoe fa afaka fa magnangy zegny afaka managna relation sexuelle à part zegny même si tsy agnatin'ny relation hoe azo lazaigna célibataire fo izy am moment igny sa ino tsara le hoe no définition le célibataire ty zegny raha mikasiky thème vaovao ty koa zegny atsika resaka célibataire volagninao zegny izy koa kaloha zegny ataontsika par définition le raha aloha arno célibataire zegny olo tsisy relation amin'olo foiky na sexuellement na émotionnellement na misy magnamia cadeau zegny magnano particulièrement zegny misy olo miapprécier izy magnamia cadeau magniry tiaraka aminany izy koa hitanao magnamia cadeau izy de miaraka anao célibataire anao célibataire anao dika zegny anao tsy solo arahanao officiellement zegny libre ça libre célibataire ça veut dire libre donc anao koa zegny libre moment i zegny comme izy zegny agnamianao cadeau zegny lehilahy resinao miinvitenao amin'ny restaurant zegny anao mandeha za satria za célibataire managna choc za andeha na tsy andeha satria za célibataire libre za aminjay aminah malôha on couple afaka magnamia numéro dragueur zegny afaka mandrasa numéro no moment izy igny ndraiky efa fazy hafa ndraiky igny mety intéressé aminanjy za izy koa amiako numéro-ko afaka amiako numéro-ko izy fa tsy eo aminjay hoe iraisiko ve le appel sa karakôry numéro-ko afaka leny fa matetiky le situation hitako na hoe le raha tegna haiko hoe momba célibataire anao koa fa célibataire zegny aminaka za zegny zala angala jery ela aloha angala jery zegny égal hoe za tsy hagnano prise de contact amin'olo foiky surtout dragueur oui igny hoe nda ifleur taminaka miflaty za magnino aloha za angala jery ela aloha allo za se compte matetiky olo célibataire magnano karaha zegny za se concentrer ela amin'asanakahy na projet personnel nakahy ela pour le moment fa za zegny tofoko tamin'ny araiky taloha tary za tsy tiditra amin'olo hafa aloha célibataire zegny izy tsy mitady relation amin'olo foiky aloha izy zegny se concentrer amin'ny zavatra hafa foiky aloha fa izy tsy tiditra amin'ny hoe za zay flirtela amin'ny laolo ary hoe fa za zegny karaha shaoko be za zegny misy ennuyer raha karakaraha zegny raha karakaraha zegny bon
magnino am'zay liberté zava tsara hoe célibataire est égal liberté amina célibataire zegny olo tsy engagé olo tsy managna tsy miaraka amin'olo tsy mi-engagé agnatina relation tsy managna olo tiagna zegny célibataire amina ôka kosa célibataire afaka mandeha mamonjy rencard amin'olo afaka mandeha mamonjy RDV amin'olo tsy voatery hoe célibataire anao ke tsy afaka agnano izy igny ndraiky arakaraka misy olo célibataire tsy magneky an'zegny satria izy zegny mety hoe en phase de reconstruction mety blessé be izy taloha takagny de hentsika izy zaho tsy mavita andeha hagnano rencard amin'olo za tsy mavita hiaraka amin'olo maloha ale za karaha volagniny coach take hoe i se concentrer amin'ny tegnako za amin'ny asako amin'ny fianarako karahan'zegny fa misy célibataire mi-accepter rencard misy olo célibataire magnano coup d'un soir volagninao zegny satria igny zegny tsy officiel le fiaragna amin'igny tsisy fiaragna zegny tsisy fitiavagna tsisy fitiavagna izy célibataire nefa magnano coup d'un soir tsisy fitiavagna izy amin'igny tsy officiel zegny le izy mijanagna célibataire izy fa magnano coup d'un soir izy satria olombelogna managna envie nazy envie managna envie anao olombelogna zegny anao managna envie anao zany zegny nontany mbola anao fonontany ohatsiny fa izy zay magnano koa zay misy afaka managna relation sexuelle amin'olo hafa zegny sans être hoe amoureuse zegny lehilahy boka misy envie karaha zegny fa zay magnano koa zegny izy koa zegny agnaty situation ny hoe macélibat izy zegny na hoe karaha volagninao fa en phase de construction ata izy fa izy célibat zegny araiky hoe juste tofoko fa agnaty relation izy misandoy amizay manonga ny vinany misy karaha zay zegny hoe fa izy afaka hoe fa magnano coup d'un soir izy fa izy boka tsy mandiniky ino ndraiky après momba olo igny zegny tsy mampitovy viavy sy lalahy zao ohatra hoe afaka magnano coup d'un soir aminao izy tsisy fitiavagna aminao feky ndraikinao azy igny comme si rien n'était marré rien n'était fa zay viavy ty zay olo sensible indraiky ohatra hoe indraiky zay managna intime amin'olo raika lasa jerinay zegny lasa amin'ny olo igny agny fô karahan'zegny azonao zegny mampiavaka lehilahy tsy de malaky managna sentiment fa zay viavy malaky managna sentiment malaky mitiry sentiment nay amin'olo tsy haiko ndraiky edy fa karakara ataoko tsy haiko fa amin'olo jiaby lehilahy zay tsy managna ointy tsy dia managna hoe resaka hoe anao zao ty nivangoko aligny ty ke direct sentiment naka manonga aminao afaka marenao afaka marenao anao mare afaka ignoreo magnano zay tsy afaka zegny fa zay viavy karahan'zao aleo tonga de fa depuis le début zegny amin'ny début igny mihitsy atao resaka mazava hoe fiaragnantsika tsisy fiaragna zegny atsika fa efa karakaran'igny fô zegny aleo magnano karahan'zegny sady samby d'accord amin'izay samby tsy famitaka zegny ko d'accord za ko d'accord anao nefa amizay boka ndasa fo nefa amizay amizay io fo tampotampo amizay magnangy volan karaha ty izy koa nanomboanay ako juste ndraiky amizay lasa misy sentiment relation tsy sentiment fa io fo volagny za tafidriky ka c'est naturel sentiment zagny anao tsy afaka za tafidriky izy anao tsy afaka gérer sentiment anao zegny tu peux pas nier tes sentiments zagny raha mitiry sentiment zegny mitiry fa indraiky ny problème manazy aky igny efa koragnanare volongany tsisy sentiment anao ndraiky lasa mitiry sentiment d'après koragnany bébé 69 zegny matetiky zo zegny anao mivolagna hoe fa za bala célibataire fa anao amizay fotoagna maka ty volagna hoe fa union libre zegny union libre ty anao volagny io juste hoe passagère raha nifagnaragna karazagna hoe misy condition hoe za ndraiky hoe consenti am'le raha consenti za amy raha ataontsika ty fa ty tsisy fitiavagna nefa ndraiky izy volagnerinao teo igny na volagninao teo igny hoe c'est naturel ho anao hoe elaela tafidriky fa zo tsy maintsy tafidriky fo karaha zegny fotoana zao anao zay miaraka amin'ny olo magnano le raha ataonareo matetika anao répétitif le raha fa raha anao jerinao minanagny fo jerinao minanagny fo ohatra hoe exemple zegny asa hoe exemple Arnaud rasitsika Arnaud zegny agnanaovanao le raha zegny exemple jerinao zegny répétitif le raha amin'ny Arnaud igny amin'ny Arnaud fo jerinao anao jo zegny mandrimandry igny mandiniky le raha nataonareo igny fa raha anao zegny zay raha commence tafidriky Arnaud ndraiky zegny agny efa natsapa le condition nataonareo tsy dia mivaky loha firy
tsy dia mivaky firy anao am'le relation zegny izy am'zay zany comme commence aby le jalousie asa anao zao tsy mamaly message non tsy mamaly message ay manao karaha tsy mamaly message relation tsika karaha basé hoe sur hoe telle condition atsika tsy mila raha karaha tsy obligation fa juste raha fona ilainao anao sendra misy envie hely mandalo aminaka raha karaha zegny nefa joty ndraiky anao lasa jalouse commence tafitriky nisy fitiavana zegny amin'igny oui raha azoko ambara mikasika temintsika voalohany comme conclusion i vola io zegny tsy agnisany raha hoe igarantir fitiavana long terme zegny izy koa zegny tegna mila resaka garantinao amin'ny resaka fitiavana asia une bonne communication foana amin'ny fiaragna asia fiboagna matetitetika miaraka amin'ny couple anao miaraka amin'ny partenaire anao magnanaova échange d'idées ndraikindraiky resaka projet nareo izy io na hoe raha tiako volamina eto na olo grand boss na tsy grand boss olo iaranareo agny mila siava misy fototry tsara fa relation nareo ary resaka tromperie io mba ialagna am'zegny resaka infidélité io mikoragnesa tsara anareo ndraiky amin'ny couple anareo partenaire anareo hoe ino raha tokony atao izy koa misy problème anareo magnatonga olo karaha zaty en tant que coach zegny za afaka magnano thérapie de couple afaka magnampy tsara de mikasiky le thème célibataire izy koa bala tsy vognony iaraka amin'olo anao tofoko boka taminaraiky tary hoe aza bendriky miaraka amin'olo aloha fa aloha mangala agnely mandinikely ino raha tokony atao fa tsy hoe anao zegny agnano consentement amin'ny raha ry hoe agnano hoe amour passagère nefa anao bala tsy vognona amin'ny relation vaovao sitra anao aza miaraka amin'olo aloha fa c'est de tendre aloha mais rester calme de ton côté zegny raha karakaraha zegny azoko ambara zegny nina tamin'ny temintsika voalohany resaka vola fitiavana igny ekeko hoe manana anjara be amin'ny relation vola fa izy tsy fototra ny relation satria mila manana confiance mila sentiment agnatiny donc anao zegny ohatra hoe agnatina relation raika anao za tsy hoe za tegna hoe mahay resaka fitiavana za koa araka mbo agnatiny anao fo zegny anao tsy maintsy agnomboka magnangy aminah malôha mila manana patience zegny tegna izy mila manana patience zegny amina relation raha ohatra hoe anareo roa samby tanora mbola vao miady amin'ny fiainana mila manana patience de mahay mikoragna karaha volanin'ny coaching mila manana conversation compréhension mila hainao zegny mafantatra hoe karakory façon d'aimer le olo raika ty satria olo jiaby samy manana façon d'aimer façon d'aimer que zao possible tsy mitovy façon d'aimer n'olo miaraka amina nefa za mila comprendre an'igny zay roa zany mila manana zany compréhension zegny de am'le thème antsika faharoa resaka hoe célibataire sy ny rankara sy ny tariny amina célibataire zegny tsisy olo miaraka aminao anao libre zay tianao ataonao amin'ny fiainagnanao raha mbola tsy mi-engagé anao tsy officiel tu restes célibataire oka kosa anao koa ohatra hoe célibataire anao nombo mafy zegny mahatonga anao célibataire nombo mafy anao taloha aleo mijanagna kely lo anao tu te reconstruis mijanagna kely mira tegnanao zegny anao mi poser question amin'ny tegnanao anao satria anao koa ohatra hoe mbola tsy guéri anao lasa manimba hafa anao karahan'zay anao hiditra agnaty relation igny le olo miaraka aminao ndraiky lasa simba anao de lasa miteraka le hoe lasa toxique anao agnaty relation anao koa toxique lasa toxique miaraka aminao koa le olo lasa mifanimba nare karahan'zegny nena bon merci aminareo tegna merci aminareo hoe tsika ny namakafaka resaka sujet tsika jiaby zegny izy koa zay zamikaiky anareo magnaraka zegny anareo mbola mazoto mbola mazoto tsara anareo tsy zegny mazoto fa donc tsara fanety aminareo zegny raha mikoragnintsika jiaby bon anareo pizza koa zegny anareo magname suggestion anareo par rapport amin'ny idéndreo roe ro samby tamin'ny aviandreo roe za koa zegny nisy avinakata agnatin'ny koragna ilo nataonay teto anareo koa magname suggestion anareo zegny karakory zegny koragna fahitavanareo raha jiaby nikoragninay teto zegny